Le Seigneur est mon berger, rien ne me manque. Sur de verts pâturages, il me fait reposer. Aux eaux calmes, il me conduit et restaure mon âme. Par les sentiers de la justice, il me guide pour l'amour de son nom. Même si je marche par des vallées obscures, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi, avec ta houlette et ton bâton. Et à leur vue, je vais sans peur. Tu prépares pour moi une table devant mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et tu combles ma coupe. Ma joie et ta faveur m'accompagneront. Tant que durera ma vie, ma demeure sera la maison du Seigneur pour de longs, très longs jours. Père éternel et miséricordieux, aujourd'hui, je viens à toi avec un cœur qui a besoin de s'arrêter en silence pour méditer sur la grandeur de ton amour. Le psaume 23 résonne au plus profond de mon âme, comme un rappel que je ne suis pas seule, que je ne marche pas sans direction et que chaque pas de ma vie est sous la garde du bon berger. Le Seigneur est mon berger, rien ne me manque. Seigneur, je veux m'arrêter pour réfléchir à la manière dont je vis cette vérité dans mon quotidien. Bien des fois, je dis que je me confie en toi, mais mon cœur s'agite quand les épreuves surviennent. Aujourd'hui, je reconnais que ce qui me manque n'est pas ce que je crois, mais la foi pour accepter qu'en toi, j'ai tout. Tu es mon soutien dans le besoin, mon refuge dans l'angoisse, mon espérance dans la douleur. Enseigne-moi à reconnaître que la véritable abondance ne se mesure pas à ce que je possède, mais à la certitude d'être entre tes mains. Tu me fais reposer sur de verts pâturages. Seigneur, combien de fois me suis-je laissé piéger par l'anxiété, le surmenage, le désir d'atteindre des objectifs que le monde m'impose. Et toi, avec tendresse, tu me rappelles que je ne suis pas ce que je fais, mais ce que je suis en toi, enfant aimé. Les verts pâturages sont cet espace où je peux respirer et me souvenir que je ne dois pas tout contrôler, que même le repos est une forme de foi, car je confie que tu prends soin de moi pendant que je me repose dans ta paix. Tu me conduis près des eaux calmes. Je réfléchis à cela, Seigneur, et je me rends compte que ces eaux représentent la sérénité intérieure dont j'ai tant besoin. Parfois, je vis comme un fleuve en crue, sans direction, emporté par les courants de mes émotions. Mais tu me portes en un lieu où je peux apaiser mon esprit et écouter ta voix. Donne-moi la grâce de ne pas chercher le calme dans ce qui est passager, mais dans ta présence. Car ce n'est que là que je trouve la vraie quiétude. Tu consoles mon âme, Seigneur. Combien de fois ai-je eu besoin de ce réconfort? Je me sens blessée par les déceptions, marquée par les erreurs, las de lutter avec mes propres faiblesses. Mais tu ne m'abandonnes pas dans ma fragilité, mais tu me guéris. Tu me relèves et tu m'enseignes que l'échec ne définit pas qui je suis. Tu me montres qu'il y a toujours une seconde opportunité, qu'il y a toujours une renaissance possible quand je me laisse embrasser par ta miséricorde. Tu me guides par les sentiers de la justice, pour l'amour de ton nom, Seigneur. Je réfléchis à cela et je comprends que ta conduite ne coïncide pas toujours avec mes désirs. Parfois, tu me conduis par des chemins étroits, où je dois renoncer à des choses qui m'attirent. Mais je sais que ces chemins sont ceux qui me mènent à la vraie vie. Je veux marcher dans l'intégrité, non pour ma gloire, mais pour honorer ton nom. Que ma vie soit cohérente, que mes pas ne contredisent pas ma foi, que mes actions parlent plus que mes paroles. Même si je marche par des vallées obscures, je ne craindrai aucun mal. Car tu es avec moi, Seigneur. Nous avons tous des vallées obscures, la maladie, la perte, la solitude, la douleur silencieuse que personne ne voit. Et pourtant, au milieu de ces ombres, tu me rappelles que ta présence est suffisante. Tu ne me libères pas des épreuves, mais tu me soutiens en elles. Aujourd'hui, je veux me souvenir que je ne suis pas seule. Qu'en chaque larme, tu es là. Qu'en chaque doute, une main me soutient. Ta houlette et ton bâton me donnent sécurité. Père, il m'en coûte d'accepter la correction, mais je sais qu'elle est nécessaire. Ta houlette me corrige quand je m'égare,
et ton bâton me ramène quand je m'éloigne trop. Merci parce que tu ne me laisses pas errer sans but, parce que tu préfères me rappeler avec fermeté plutôt que de me laisser me perdre sans retour. Cette discipline est un amour masqué de fermeté, et en y réfléchissant, mon âme se sent en sécurité. Tu me prépares une table devant moi en présence de mes ennemis. Seigneur, combien de fois ai-je senti que la vie me mettait face à l'opposition, face aux critiques ou aux injustices. Mais au milieu de tout cela, tu me bénis. Tu m'invites à m'asseoir à ta table comme un enfant, non comme un invité occasionnel. Cette table est un symbole de dignité, de paix au milieu de la tempête, d'abondance au milieu de la rareté. Merci de me montrer que la victoire ne dépend pas de mes forces, mais de ta fidélité. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde, Seigneur. Ton Esprit Saint est cette huile fraîche dont j'ai besoin chaque jour. Répands-le sur moi pour me donner sagesse, patience, amour et foi. Que ma coupe déborde, non pas d'orgueil ni d'égoïsme, mais de ta grâce partagée avec les autres. Que mes paroles soient baume, que mes actions soient témoignages, que ma vie déborde de l'amour qui vient seulement de toi. Ta bonté et ta miséricorde m'accompagnent tous les jours de ma vie. Seigneur, en y réfléchissant, je vois que même dans mes jours les plus gris, elles étaient présentes. Peut-être ne l'ai-je pas remarqué sur le moment. Peut-être me suis-je plus